ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 892 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯡꯄꯥꯟ ꯐꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯌꯥꯅꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯎꯖꯔꯤꯕ ꯃꯔꯧ ꯃꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯁꯟ ꯈꯣꯠꯆꯟꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯧ ꯂꯣꯛꯄ ꯐꯧ ꯂꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯐꯧ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇꯥ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯣꯏ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯅꯕ ꯈꯥꯏꯕꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯥꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗꯅ ꯑꯇꯩ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯔꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯩꯅꯧ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯂꯣꯡ ꯀꯥꯏꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯂꯦꯟꯁꯤꯡ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯅ ꯑꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯙꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯧ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯄꯦꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯗꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯄꯥꯕꯅꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯅꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯕꯣ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯇꯨ ꯁꯤꯠꯅ ꯑꯔꯣꯏ ꯑꯈꯝ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯅꯐꯝ ꯇꯥꯐꯝ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯕꯤꯁꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯋꯥꯗꯣ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝꯃꯛꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯄꯤꯁꯤꯅꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ mayombi aduna tarak tarak mama ampa saklaba karong simlana yopi thakpiri basida wakal phana nungai rabasu apu ko mama makni mapa makni khanna loina rakhiba amai ba tolena made lucy bu mikup khuding ningsing heli khausi kaungamda lucy sinama ko kaya gi matik masya ningon yausa tabana nungsina luna tawsariba adubu mama ampa gi mafamda mahakna warawi satlage haiba faw he hairamdana aroiba saktam faw hallamdana satkhribaduda tomin simla uhandabi mamitta mapita na shut shut thiji aduna taithoklaga kaplammi mayombidu simlana ibiyama se saga se sanaba tawrasi ima a khulakpa karong laklaga sanaba tawrasidana mahak tingi hak lairaga lakserasani hadoi bema nangbu paba haiba mingtholdo kau kaidorabagi khulakpa karong haidana minglen ga pakpado nama oibi ai hak tinungai khidre aingondana ima duma kawi paba haidana kau paba haidana hoima paba laklaga isaminaragi isa saning thang basu kaya poktaba yaroi nama ibu miraina napa na hena minungsi sien bagi maung do tawrakana aisu isa ningol ani sui haidana khanjaribani lakwa lairiba singase hauba hautaba nama aina mathelu koi khara langna singya gi labuk lamang sida hauba hilang singado hek lori hairga kangsoi thongjin mani shar silao ashumna makhoi su hauba hautaba thin saminaram makhoi khullasi nakal du senthariba turel ga laijana taru ising irai kanna senthariba numit tarang laijin khingar ka matamda sangbanarba singsangna pomda asanga mana thalliba adu hanglaba labuk lamang sida laibang mioi makhoi soithok soithong laiba si ubada mafam si kaya da phajakraba mahu salairi mahaki khusyam yemgi mitfam naidri atia makoi sida su laisilmong phai angauba kayana marak thina laitieng oina koi pai phajikhrei hainingai leiti leri sitliba nungsitna loiroi hauriba sangbana pambi sing adugi mana makada yaibada phere hain humna sit matamasi maktada nakalamarom na mukam dawila puren khogani porel kholla sida lairiba khunja sing sumangaire kaya dunungairaba punsi marel ma haujikti phangjaraba khulakpa mani mathik mangal na makhoina nungaiba simaksu phangjaba ngambani ngasigi numit asidadi khulaka manina makhoi khulgi khunja miya masiga pulak manana khulgi lampak aduda wa khana khraba matungda sauraba khullasigi olakpagi oiba makhoi sanabigi matung inna kumai ama pangthoknaba chaung sem saram lampak adugi masi khudingda laitingi oiba potlam kaya su wana saba una hakpa kaya yung sem sai makhoi khullashida lairiba mioi pumnamak ibado pakhang mamahakpu thauni parai sena ningjari aduga makhoi khullashida lairiba kanglop asi hanadagi sanarakti oiriba singasibu mania sinasu ikai khumnan mahaksu saruk yajari hau kraba thabung kaya sina makhoi sanari oiba anawa apel pijol kaya su sadun ngasi kumai numit asida langtrik langna senari mahai amadagi amada harau tayamna no khedana humaya sibu saruk yari mani mahang makna miya madugi oiba mong mata odu yengna mai thong adu da nok li maki oi thangbada maki loina bi khulak sing sang langam bisu mathada angang adu pamna adu maklak manina nipia
aduk yamna saura bai sa sibana hakna dumak pamlaga saliba sibu kari laimai da tharu kai do bagini sat pasien ba song ba haira ba si nahang adumak pamna podune laira badi hayangai maki thukna ngang si tonan ba haiba do hoira gani asum mahakna khairing ei serekta laisabi kam amasang le khairaga khulak pida makuk nuluk na khoiram laga khulak pi ngasidi jagoi sadaba yaroi jagoi yaugudabani haidana khulak pi makut pai do singkri anga aduna laisabi khara na lok laga pamna khajai siktana sanari makhoi sanabi matung inna yet amuk song oida amuk hai jagoi khuthek tamna makok sirong panagi maungda makok ta sumakul aduna muk thingka chari ba jago yadu makoi shu yauna khubak tan tha hat khulangi sai sak hugum sakna kaya dun wai na kumaya sibu sharuk yari ngasi numit asida si makoi puren khulla sidi harau bugi mathoi hapa harau mapa saba haibdo oiram khulla sigi akoi bida laire ba labuk lamang puni khulla sidi miya masina lang bugi makol minil khon pungnin nin harau tayam liba mayam sigi marakta mamangi matamda hingau kiba bukau khulgi khulak pi makhoi ani su saruk yaram bukau khulgi lanchi narak piwa puren khulgi kunja singa punna laimina kiba miyoi singdo masama ki makhul bukau khulgi wakal pumna makaukri purel khulgi mapung phaba kunja matang oiduna tadamak lairaban ado atopa koida lairiba singsang parenga sida tariba khul singsunga sigi puren khulla sigi khunjamu oina khulla sida makoi harau tayamna punna laiminari adu bunga sigi harau tayam laba kumaya si manunga sida pukau khulak pi makoi anidi makoi gi punga famlamdam oiri ba pukau khulla du ashuki matik ningsing jaram khulak pudo mamite mapi tan haipet nol tawraga chusut kapli khulak pidisu miyamasina harau tayamasi ubada makoi pukau khulla sisu asigumna mamangi matam mamada yamna harau tayamna nungaina lairami ko haidra ningsing lobada wakhal maksira nungai jadi hauksikti pukau khulla sida mioi kana leitraba itak laba itum laba labuk lamang ma khuntak pa haibada oin laikhrabani puren khulla sida amat oin chungsan laimina rabasida puren khulla siso mi yam kiba mang ati khoinau khulda lairing matamda khunja tangkhai mu ki sangdi nakalama romda set khraga pulak tumna hingsa sing hat khibada maduna makoi sida lairi ba sidi msing yam dinati adu nauna hawalak liba sharon angang kayadi makoi yauna radun angang sabuk phana angang nu bidi yamna sielama cheraga sina nakalama romda kamdoriba amai ba tolena lai ba nong sup mai kaya somdani niko kaglama ta fauba nathaina mahak thawoi ru ba ya banati nomogi manungda ahumlak fatraba yakai haiba khairba khoyum lai sina miram lena sida sang selak ma ki thawai lowda wi khonar kodo amai ba tolena koira ba thabum tare ni pan hausin kreba sida ma lan thinga duna ta lag adu amai ba tolen ni matek mayai amadi mahaki makhutasu maisau khujai du mas loinaraga lairabanina masi pumnamaki phal oina saur basinga sigi akoibada sana konung pura chaung sagalabani mafama sia lairi basi sumna tangi maki nupi halusi amadi maki nupi atonbi singmanu langle ni masani pa thawai lakpa makhoi mari khaktini mafama sia lairi sana konung ase asuki matik saung sagri sana masugum langtrik lang mapal da lupan hakna sakrabani singa si akoibada singa si pulak oina kon silaban amai batolen singa si singola sida sanagi phambal sida ngan thoina ma nongmada ahumlak amuk yakai haiba haiba koyum lai siga mayuk naribani hanna phauba masa lainga mamadi tamya thel khulgi ningsing ludre mahak amuk hanasu hanba yaro amuk hanasu mafam si thadok pa yaro idabana maram oiraga sana kunungi saura mafam si mama masama koi ahum khakna aduma koi na nupi zagi thabung kaya si lairka matik miyai kallaba amai ba tolena tarai na mahaki matik miyai lu singadu sijin nare hairaga matik mayai kallaba amai ba tolengi matik mayai kaya du sijin nare hairaga singjaw sigi akoi bada
ชาวระบวางละบะชนะยมบีคนทรากันนี่ถอยยมนะสิงห์สิกอากวยบดยมบีหับชนะกุนุงสิชาบอามาอีบตัวเลนะจุนโนมดุลที่อาทักอากวยบชิวเยงนะยากายหายริบหายบคอยมลาดุมหากิเด็กคนเลี้ยงไม่เคยทำนั่นเลยนุ่งเทลที่มาทำโอยเจราบชิวอามาอีบตัวเลนี่มาชาดดีนุ่มิดังอหิงกัจับมานีมามานี่มักลูซีอามาดีจิงมนูลางเลนมาคอยอันนี้มักตุนะมาชาทวายลากปตุนะมาทุนทางกันมาใครเสียนนะยุมบีคุณทรายถอยกี่มาคงมาปาลานเสียลิบตุมามานี่ตุนะตานารีง่ายคนนี้หายสิงมนูลางเลนมาชาหูสิยามนะพาระบันีกุซูกุเมลทุกนะมาชาชาวโบโบลาวนะพาเจราบันีลูเซียดุสมังไอริวัคลดอาวาบกงไกเกาทุกนะกายาดนุงไงนะอ่างสิกิมาชามังนิคันนะมาตาวเยงนะไลมาอันนี้สินุงชิชานะนะไลมินาริอามาไอบัตรเองกิมาคุดเยทังวดาทีมินตามกุยูลิงยายไม่เดียวสิรงบุตรมาดูอันทกเลหายกับปอยริบไอเลงเซคุลายดูกิมาติกไม่ไอชูชูนี่ยาวร์มันมาพีพอริตอามาติลิตอามาไอบัตรเองखुदा ही ngawro ngawba ma khakshi masha dro matrang kan gaya de phibam murti phajari masamaduna khoirang lengjum yauna sang makoi masamadu su ngawro na pok su yaun haurari mai thong sugap ton nongmadula ti athak de boyengna amai ba tole na sina akoi ba sida gari karama phibam lakadori bano hayani yingsa makha somda lucia mari singmanu langlena thawai lak pha ngang adu tanari bado tanaba fangri angang asi asuki matik yamna thuna atira matamda sauki ba oibana habum nipan ma pol da subada ngai ba angang ama oijera ba su sahi mari mangagi angang ama ga lemga oiba gumani adu maru mari sidi iseng sengna thok da bago haujik hauba tawri maru lay ithai bagumna angang si piglingi matamdadi khajik saurakpaga maru si yamna sengna thuna thoklakani haibagi mama da sama lay khibani adu pumna tayo nare thawai lakpasina oiliba mamit tarang saji mitagum palaba angang sina koi sien siali mama ni sina koi tanri saurba yumbi adu yima khumbiga lay dana tanari losi adu ware makhwang me laga sorba pi honra lay singmanu langlena ise talabaga ngamjaba na teda ay suwaba da lohiri inaw hanggang ase tanaba panaba yaroi ngai ko hay ba su yadre hau thadra makhong kut asiyang seli ba siyong isi tawiyong ko masi isi tawiyong haydin lucia do makhong sang lay mai de tingthok laga o khongai kapsin naram yamna waba amagum aduga singmanu langne na sina lucia sige manak ningang thamlaga ho khongna kapsinari khamba yadangi mathun thangal makhai selamba angang do mama ni ne kaplapagi makhola do khon thange na tarak laboi chap lepi matung onthok gi yengi mama ani duna kap libadu uri mai thong sunglap taw na makalam na maya kan nuk ga selam do mai thong adu khongon onchena mama ni dugi manak tam makhut masa ani makto karigum ama pai bagi mongga suru na ire changal maning itik te ko makai angang masa mo oy basu kudai masa do masyelaga mabuka tahi kahi kang na sili mama ani dugi hek manak yok selaga mama ani marimang makut aduna tap pai baga kapsen na ramado chap leblag angang adugi makut ani makto tap pai ado angang si mo sa second pai mama sina thangkal thawai la pudo makong ado pring kau dana hai dana kap hore yara brado anam kan godana haujikti namai khoi ni na phare dana law iru sading ga dabani iru lu ga dabani hai angang ado thang laga sana kudung manung ado om da pushan kai iru sading na ba hai na saura ba pak la sana gi pa ta iru sading tamli mama ani maksin angapatana thallaba mawng amani amai ga tolena sana kunung sibu tien kro matam masida saramli masi pumno ataina nati maisau pukok oiriba khuzai pu aduna senjengi khuzai asi piram masina senjengi khuzai si sinaraman masigi matek maya si sinare haega amai ga tolena sana kunung asi atina matam masina tarai ne sabangam kribani kunung asi akoyuda tinmulai modilai ga yek na ba amata henjela pangamti
aduga kunung sige akoi badana saji sangai kaya su ayuk nungthil gi matamna kunung sige mapam pal changna kunna machinjak hana usadana adumak sangi pothanari matam de adumak haujen ki numit asigi nungthil gi nungsa hai tharka matamna yausilakpada nakala maromda purin kolari Masai harau tayam amagasu jagoi sanadana makoi na haizaba mathelu koi kaya puthok kan amaga sindam nadana nang ni heli nang na hawi nang na haure nang na thoi bani haina dan makoi naat ki oi basanabi yokhatna pangtholi ba kumayasi nungthil numit na tasilaka matama swai sida loisin kai mai harau tayam namasingdo mayum da hanakai khulak pisu mayum da sang le hairaga mangolo da phaksang tharaga manairoi kaya na makoi akoi da famna wari watai kaya shada ngasi gi nungai ba kumai asigi matanda ama mot pinari adubu pukau khulgi khulak pi mafam asida matam koina sangli awan nungai kaya mayok na lairak liba ani adi wa inga ngangdi khulak pijan masi amadu pi mayamar adu fammi khulak ko da sumangai Manigi ye tangbada ngan thoiduna maaksu wari utai sari bumarak aduda family ngasadi gi mani yasina pukau khulakpugi mong matawdu udabadi nati kangsinada basunati adubu ngaira ba kumahi aduda hunjamiyang ni mabuk ning maksin kigadra haiduna khulakpasigi awanu ngai mabuki marola do hangkidabani hauzikti kumahi asu loi selak labanina pukau khogi khulakpugi mabuk ning hangba hawraklido Ay nung siraba pukau kogi khulakpo ngasai miyam na wanu ngai wari sari basida khasik na thaibagum wakhal pungning suthabagum na maithong aduda mami taribadubu ay ngonda kari wabu hainingba kari wabu phungdukningba nahaki apama na kari no haibado hanga mathau kaya suloinari ngai sida matik sana tamlodo pukau khulakpoduna kari sulai sade nanai oiba aidi matik miyai sielaba naha kinakhada dumak nanai oina laisagi pukau khulgi khulakpa haibo haidusu haibiragano nanai apamadi punna laimina basina mapeleda mani kari guma wafam ipum na marau laina nganguglibaduda mahaksu khangladuna nung siraba aigi mafamasida tiliba kulasigi kunjamu oina laibirakliba nakoi singsu tabiyo aduga makhoi miyanggi mamangda lakthup lakoi leitena wa aror pathamna aigi famda haibiyudo pukau khogi khulak pa haina mingau jabasidadi asoiba laitabra haina khanjaido pukau khulak puduna khamba yadana mamitagi mapitana maki apama aningmado manida haiba hawrakledo mahak sumau shagum pukau khulda hanjanduna khulloina pana khunja singa nungsi shana laiminabado pami haiduna manida phongdokla atokpa khul singdagi lautuna purel khulda punna laimina kiba singmadudi mafamasida adumak laijabasina apienba oire haidun makoi masa gi makul hanagi mafumaduda hanjaba pamdri mafamasida laijaragi haidun hairi Mamahangi matamda mafumafum kudimakta singa sige akoiba taramliba singa desu kul masa ngakni kunjawo mata yawo nati maramadun mayam punna pulak na mafumashida laimina basina makoigi apien mahaibudu oira adubu mayama sige top na pukau kulak puibo kallamadi lairandi manina madumak yaw na pukau kulak panahang na kallabadi ay nasu anga mamateng pangjaki pukau kul hanagumna kul panuna kunda laita handuna laiba yana bagidamakta ay nasu asawa thawgang ma lawragan adubu pukau kulgi kulakpa mafamaduda kana di laiba tari pukau kulakpi na khoyani khat laibadi oiroi aduna hanadigi mafamashida kunja oiduna laikhraba pukau kuldagi lanchenarakpa singna sibu masiso loina bikigadra puren khulakpa aigidi nahak apambadumak adumak pangthoksagi aigidi akaiba karisu leiti pukau khulakpa si walan kumli matai manaw ani khak lairuraga karamna khulamadi oiba yagan manina hanglakliba wafamasiso phasekhraba paukhongaman khumde tuminal mangna khumlaktabadudagi manisu ikairaboi khalladuna wa makha tare makhoina sanariba wari amaromda thaidoklaga
wari adudumak sarag laikre. Tasiyang na haibada pukaw kulak pa si mabuksel kajiktang pitpa mabuksel karalurak daw kulak aman. Mamang matamda puren kulak pa manina mateng kaya pang rumahang na pukaw kulgi kulak pa ama uy kibani haibado mahang ningsing raboy. Mga sum na tanggi ningsing liba pam libadi wana hausera kiba matay manaw anina wan kulak pa ito uy na pukaw kulda pang kibani na madugi punsi mahingdo naw na handyan na pukaw kulbo ahing ba mo uhen ba duni masikak ni pam jariba. Ado puksel sauba laingam di makoy apa mo dumagpang tuklagi hay na laikraban. Matam di liya palay ito na dumagsati. Numidangi matam di mapungpan o siyankri. Nakalamorom na nakamdawri. Tamyat yan kuta. Numidangi matam sida. Laingam gi apa mo dugi matung inna. Api siya na amadi. Mahaki mamaampa. Kula sige ahal oy bakharaga. Loy na duro. Mifama makagpamlam. Mifamasi, hula sige mayay magtada sariba, laingam yung kangpok siya nga sige mamang, may jaw tagalaga may jaw dugi ako ay mifam pangtuk lang. Hula sige masi kuding daso, kunja kaya siya may hawdo na tiknari. Ay, ibong o kulak pa. Hay, suy ibong o laingam. Napuway na karigo magharakak hanggat jagido, napanasagi wasuwa mani. Napuway na 한바디네. 나코이 나무 차나 골드 할로레야 하이레가 군달라이타 아두는 레이바 하이바세. 마시 아파농아이 오이가니 하이바디 나부아이나 타자디. 마망이 마담다슈 나학 막 야우나 차나 골드 삿루두나 나빠이 붕오기 마땡빵나 Matamgi kanglon hairiba napaibungogi athoiba laigi lerik adu tankribadudi. Maduda kudong tiba kaya sunang krabani. Mafam mado nakoigi koiri nafam tafam pung nafam oiraba shu. Maduda lairoba hairiba se. Apadungai oiga nidi taja deni. Nungai bi marang kaina pungning mara tapna panba. Ngamloy ni bungo. Ahaladuna hairip ibawaduda laingamdi tuktabagumtaw. Karong mamagi wasuwani mamagi wasi namak ay nathoy dabadi na jadi. Sanakul hausik mafamaduda kulhong lubada karisu asoy angam yawroy daboy kanjaydo namak oyba ay nadi. Masima oyre haiduna su ay gisano piyapi siya na imak laingam. Makoy tatukto na siya na koldalahen kiba simadi. Aygi mo na yaningdi. Ay isa na yaning na satlo haibado di haibang amloy. Laingam na. Baba, amadi, mifamasida punbiri ba? Ahal lamal, imaibok singsyo tabiyo. Ipaoy ba maiba tolen imaoy ba lusi makoy anigi kungul pao mut na kang kidrabada. Imay paoy ba makoy giningsim kudam oy hawada ba siya masay na karino kanbada. Kanpam kangri wakal tokri. Maramado na. Aygi koy rina fam tafam ipa mahakisyo pok na pam oy ba siya nakolda. Kulong do na. Mafamado na nauna kuling do na layro ba hay ba siya na. Imay pa anigi. Lendrabak kubam makoy ba ningsing kudamoy na tambamak ni kanna pungning layta na laybang ngangmani haibasima tuwala ba ay nakanjaban masida mifa masida pulli ba halamal sing nasu ayaba magpibiyo do laingam giwa sida mahay amaga yenga na kari hay gada no kangdi tasing na hay rabadi miyo yamata na mifa masida pamnibasi Lainga mamadi, api shanabo. Chanakula domda, taina satkiba, mafumadom kulong kiba do pangdi. Tabom nipal mapalmoksho na sanakula sida, makoy nila yakpada. Nungay bi marang kaya nila iduna, lakpadi, punna hingmina duna. Ano na matama sida, kula sidigi seto kaidong nagidana. Ato pada, panagom pa mata susalanan madi kunjasi nga sinamata pamandi. Ang matawsi nga sinaso. Ato, laingam na, haiba makasida. Kakna nga yawdraba, marik sumba amadi oiba na. Kanamata, laingam ni wasi mayokta, makhata ng ngangang
Shimla duti wakal isuk shuktan manglagalay laingam na ima kulakpi ima gisu puning yoy wafumado na sai koi lepsari piri asida pongopio ima na nga sai gi tomin na laibiba na sai pai na khaina thamoy sina karam na penthok pangam gani Shimla na ima gi bongo laingam ima gi be ma apisana na koi na mafamadu da kulhong kai hong na laigani haibada tabada namai di thamoy pira kai machet tana kai ba haibada oi na koi bu numit hayang jabago miyang jari bani kai na maisyak namai na panglahuragani kanbada wakalsi puba thang wa ngamdri apishanad mama gi manaksang silaga mama ga kaminari mapuroy ba na lawbo pirep ni ma wa makhata ba ngamde makset pataram adu kunjamiyam ahangam mathau singasi punna khanaraba matungda lainga mamadi apishana mafumadu da khulong kai hongnu laikhiba haibasi makhoi ani khaktadi yaro mafamasidagi imung khara kunja khara loina duna khulong kiba oina shat patawani hayu ware asida aroiba mo oina hayingi korong numitta laingam ngi matung inaduna punna nungsisan na seminaba ngamgadaba missing ado khandokpa haidana wafamasi khanaraba matungda mifamado loisilami adubu hanadigi sana khogi asengba kunja sing oiduna mafamasida punna laimina kiba sing asidi pulapna laingangi matung ingedi karigi hairak loi makhoi so pokna pham sana ko masini yamna luri badi makhoi laisariba tarak laisariba kunja sing tangkhaya madi Bukhibaga cha managaduri bani isana golda khaikiba masimak oina thuklaraboy alamal singi waya masak khangraba si baksa utharga laglaga makhoigi tamya thel ku mai kai pang chap lekhiba karong matil kut yothana pumna maktubu khangchali adu mang ukhiba khangkhiba si baksang dugi sakta haukiba thodok singidu amuk ningsingba masadu swailaw angama thau kharaga mohoi maya du ya koi da famna dilai mi famado loi sing kraba sunu pi angang sing madu di loi ni mak sang na kri pau tha maina la ka karong karam tau ka da bana namang pa laingam na level liba phiri abasi da sing na pungin khaya sine yanim di ai koi punna mafuma sir da mak lai thawa sina hiram khuding mak da aphaba oirakani karong na summi hinau pok thamai adu kari haina hairu gani ai mak oira basu nang mak oira basu laingam na hairi bo wafam asidi loina mak haira kani hai pham su thoi ai khoi kai na mai sak phangani mai khoi pum na mak kulong khi gani hai bagi nungai ta basina ai khoi goi sera basu masa oibana mama pagi pokna fam lamdam khulla duda lining ba laigani hai basimadi mipung khuding makki ase ba phire amadi amam oinari ba ngaktan madumakna hantaki matang asidi pambai leitrei imakna hairi basinan niyam chap chana chungkri haidan karong su wakhal nungaitana sukthana lei tasengna hairabada mamak ni pa hoina sana khulla somda 샷키가더리 바시 거리곰바 토간닝다바 토도 카라디 토글락가니 하이바시 가롱나 캉다바 나티 마항나 수강이 마마항이 마탐다 마통마람 캉나 시크라브라 로신 크라브라 사톱 크락 캉다바 fataba thawai mire lamadi sana khulladugi akoibada laikhibani haibadu karonga sukhanglibani adubu maduda hena mahak pungning sangsen masa mamak sing da hairudu pamtri maduni hena akiba mo oidra kolong kayong masida akai bala kani haidan karong mahak na sumakha taramdi madugi wafum hugduk nutri koina kolong kayong gadri basi masi araiba amadi oiroi dawriban numesi madumak hawkra matungda matangi numitki ayuk yenda angan bada kunja amioi apumba oina makoy mipang mapang
aduga karong na haibagi matong inna laingangi matong induna kulong kahung kigedaba sana kolda chatning mammi khoi imung sing haugshik khantok naba tanjadu yauri haidana haibadi haiba tauba mamangi matamda sana koldagi bi nunglen surung adu de layamba makhoi kayam ni laingangi matung inna satkige adana phan chongthok narakli adubu pumna makti natti imung taramuki sangdi mafam asida punna laisa hauge haidana lehauba taram sharuk ahum thokpagi sharuk amadi laingangi matung inna satkige sharuk anina mafam asida lehauba taram wafam asi khanaba loirabanina afaba numit thabalama yengladuna makhoi sing asi khulong kahung khigedori adubu mafam asidagi chana khol tamna chatpa hayasi isam samba anakpa lambi dina tabanina makhoi gari pamai paikhatlaga karam tawna chana khol chatkadabano haibado madom do oina khanaba hawri laingamna gari chu thoina khunja miyamna waningai leiti nasaoiba aina ai khoina leiba singol asi thangna leiba singol singasida namna ki sa kaya leiriba isam samna sandang oiro lamok oiro aduga lamgi iroi oiro makhoibu aina lakshinna pharuri hairega matam khara kai thoklaga thangari popo chana sare hairega madu mai kai tamba yagan karong iparibo laingam nangi wadudi karaidigi oithoklegani gi maduna tawba hauna deko madu yaba wanati adugi sarupudi nakhoigi khwaidigi khudong sagadaba amana saurba kairega kai jaw sisu nakhoiga loina gadori kairega kai jaw sigi matakta poyom thayom singado phasana sagai sana hakpu siyagani 누가 항상 누비 야오리와 싱가시죠 마탁아시다 동한 마카라 마카이디 야가니다 이나이샤 슈 마리아 꼬아이비디 용나 카파이바 까리가 까이자오도 혹시 막 타독로 살 까리가 까이자오도 구다가 디디기 타독 마담 꼬이네 상나 파젤 뿌기 마샤시 강타 타독보다 마 콩콩콩 가지 하이나 쳐 놈이 싱문가 야니 파젤 뿌시다 마 콩목고 가도 피리피리 하이 짰다 너 파이라바슈 마친작티 아하우 가롱 아시나 마무 페나 ngai pijaani madumna masase dup lauri haibagi matung inna kaira kai jaw si manangal sida makoina phasana sagai ama sari hairiga hangang kaya puyom thayom kaya puba haiba sida lepna ahal oiba singna kaira kai jaw ski matung mamang inana sana khulmai kai tamba haira chana kholi nungchuk jingjao da leiba mi fatta pari ki thawai mi rela duna harauna kari ko makharani ya la kadawri yawrak kadawri haidana makhi lang khibadudi makhoi singa sina chana khoda la kadari basibu oira boiko